Ne demek düğüne gelmeyecekmiş? Kuzeninin düğünü. Gelmek mecburiyetinde. Ayrıca bu çatı altında kardeş gibi büyüdüler beraber. Gelecek. Şimdi babacığım, haklısınız ama Melis'i de anlamak lazım. Kızın gururu incindi. Başlatmasın gururundan. Bu evde yaşayan herkes düğüne gelmek zorunda. Dedeciğim, zorunda diye bir şey yok. Bırak gelmek istemiyorsa gelmesin. Olmaz öyle şey. Melis bu evin kızı değil mi? Gelecek dediysem gelecek. Gidip çağırın odasından gelsin. Gidip çağırsanıza! Bağırtıyorsunuz. Buyur dede, beni çağırmışsın. Evet. Melis, kızım benim. Düğüne geleceksin değil mi? Hayır dedeciğim, ben gelmiyorum. Ne demek gelmiyorum? Madem ki bu ailenin bir parçasısın, gelmeye mecbursun. Dede lütfen, ısrar etme. Ben o düğüne gelmem. Geleceksin Melis. Mecbur tutamazsın dede. Öyle bir mecbur tutarım ki benim evimde yaşadığın sürece benim lafımı dinlemek mecburiyetindesin. Evde bir kölelik sistemi işliyor yani, öyle mi? Ne o dede? Düğüne gelmezsem evden kovacak mısın beni? Şşş! Saçma sapan konuşma Melis. Hemen özür dile. Hadi. Baba yeter. Yeter. Bıktım. Yeter ya. Kovacaksa kovsun. Varsa yoksa zehrası. Bana bir gram sevgi kırıntısı bile yok. Şu gün sağlığına bak. Şu asiline bir bak. Bir de benden sevgi mi bekliyorsun? Bravo hanımefendi. Çok güzel yetiştirmişsiniz kızınızı. Bravo. Aa, Ferruh. Şimdi de hedef ben mi oldum yani? Tülin, sana bir şey söyleyen yok. Allah aşkına yine başlama. Ferruh, kulakların mı duymuyor? Almıyor değil mi burası? Almıyor. Ya anne, baba, ne olur bir kerecik benim tarafımı tutsanız ha? Ya siz de farkında değil misiniz bu evdeki adaletsizliğin? Ya sırf bu aptal evde yaşamak için mi katlanıyorsunuz dedemin her saçmalığına? Saçmalık ha? Saçmalık. Bravo. Saçmalık. Burası da aptal ev, öyle mi? Melis, sana son defa söylüyorum. Eğer düğüne gelmeyeceksen bu aptal evi hemen terk et. Terk et burayı. Anne, baba. Ne olur gidelim bu evden. Üçümüzün yaşayacağı bir hayat kuralım ya. Niye biz istenmediğimiz yerde kalıyoruz? Ben bu kızla aynı çatı altında yaşamak istemiyorum artık. Melis, Melis. Tatlım, burası bizim evimiz. Biz babanla evlenince buraya geldik. E sen burada doğdun, burada büyüdün. Biz başka yerde yaşayamayız. Ne babam ne ben yaşayamayız. Bizim evimiz burası. Git şimdi dedenden özür dile, hadi. Hadi. Anlamıyorsun değil mi anne? Anlamıyorsunuz. Sen de anlamıyorsun, sen de anlamıyorsun. Bıktım artık, yeter. Ben bu evde bir hiç olmaktan